başынан aytып alayın. Aykül Manas bayanın arbutup aytып alayın. Bayrıkının jomoğu baştasa gelir olurlu. Ezelkinin jomoğun atandın gülüdünüyen, atandın gülüdünüyen Aykül Manas bayanın. O bugün istemese kana bolay. Arbın jomoq tolgun söz Aykül Manas bayanı. Atpay yurttan bir qaray ağazama tergen qonğon söz. Çeçenderdi çekken söz, beçelderdi çekken söz. O belis belden barandap, beş udurgu ötken söz. Balasından qatasa, muras kılım getken söz. Aylanayın qalayak, oşol günden usul gün. Muyu bastan bul günge, bugünküge jetken söz. Bayarkanın jamağın, oşol günden usul gün. Aylanayın qalayak, tökken kumday gün öttün. Tügen güze çencil öttün. Top uzulup say buldun, say qolğunup top oldu. Atı kalıp özü çok arkanda elderi çok oldun. Nayzalar töşkön sayıldın, kılıçlarşılığı çavıldın. Kançanık eller göz yumup kandarın suda yakıldın. Atandın görün dünya deniz soğulup çöl boldun. Çöl buzulup göl boldun. Kaldayıp yatkan karacır atandın görü dünya buzulup top oldun. Şu turgan kalın yer çirkin ay kaysı kalan yerine soğuldun. Eşen Türk'ün dilette alışkan yosun yok kılgan. Alman Türk'ün şirette aksakalın caykagan. Altaycılık kıyında aldın alan baykagan. Balmenin uzun çaykagan. Bul oturgan büşkülde bul edekten baykagan. Kayrana kaybakay avavız mının kılgan işin karangız. Kırk çoranın barına mınamınday cıvaytkan. Bölünsen börcep ketet. Bölünüp kaldı Kırgız dep. Böyle gelgen gep ketet. Jarılsan yol boş cep ketet. Jarınıp kaldı Kırgız dep. Jalpı jurtkan gep ketet. Asmanda uçkan al Kırgız asmangan uçup çıkkanda kanatı menen uçucu ayrılıp yerge konğanda kuyruğu menen konu uçun atandın görün çoralar. Manastın manas bolmoğun atandın görün. Dünya haketay barımızdan oluçuna. Өткөн заманда Турпандан чыккан кыркербен Анжиян тараптан соодагылап өтүп келе жатышып алтын баштаган асыл буюмдарын уурдатып жиберишет экен. Ошол кезде Байтык хан Солто элин солк тедирбей кармап турган экен. Кербендер даттанып ханга келишет. Хан элдеги атанган ууруну толук жыйнап, акыры уурунун изин табат. Бирок алтын дөсүнө сиңирип калыш үчүн ууру табылбады. Уурдатканыңарды төлөп берели дейт. Ошентип тойчук дегенге дей чалдын Айсара аттуу жалгызкысын Турпандын ханына тартуу кылат. Алгыс ашкан сулуу, кошокчу, ырчы, акын кыз болот. Ошо Турпанын ханына кетип бара жаткан жеринен элге кайрылып, арманын айтып турган жери. Айланып бүркүт жел дойной, айыпсыз салтар жер дойной, açılgan gülдөй жадырап, армансыз киши ел дойлойт. Ак чөлмөк кылып адамды айткылагандай пен дойнойт. Ач бөрү шимшип жем дойлойт. Ак марал
Алту бел дойлойт, айланып таппай казыгын, адашкан күлүк жер дойлойт. Азапка түшкөн мен шорду, армандан башка эм дойлойт. Алыста калчу жер дойлойт, агайын тууган эл дойлойт. Алышып бирге ойногон, асыл кеш тең туш тең дойлойт. Ажыдар соргон бөжөгүн, ата кем байкуш эм дойлойт. Кимдин күчү зор беле, алсыздарға кор беле. Ак кептер элем кайган, алдымда каткан шор беле. Алдырган колдон күйкүгүн, апа кем кандай шор делем. Айылына жылан ордолоп, агайын элим корголоп, азапмын кайгызычу, аккан жаш көздөн шорголоп. Ак жерден айып тартышып, айтчы эмне мынча кор болот. Арман бар жерде сана бар, арманду мен бир жарадар. Айыпка адам карматкан, бирсиз жүзү каралар. Каңгыра белден адашып, какшасын мендей балаңар. Жаңгырдай жаган жаш менен, кырмагы тийип дөбөттүн, тытылмай болду жаш денем. Ак чоку тонун ар жагы, аралаш Кытай калмагы, өз элден алыс ажырап, өткөн күн курсун андагы. Бирөөгө кантип күн болот, бирөөнүн эрке ардагы. Албырган жүзүм кубарар, арманга арман уланар. Ачылган жашыл гүл элем, апсыйган бирөө будалар. Жазыксыз мындай кордукка, жан болбос чыда туралар. Ач бөрү чыгып жолума, алдырып алын жогунан. Ардагы мага тууганым, адашмай болдум тобуңан. Айыпка келген шүмшүктеп, арылбас таяк жонуман. Жалгыз элем бирөөнүн, жанчылып барат жүрөгүм. Кагылам кантем апакай, капаска түштү чүрө.
ырчының атакай қандай қылчының құлпырып өсіп тұрғанда қурайды жашыл чырпығың жат елде қантип күн көрөт жалғызсың алсыз шынчығың çıkıp yoluman aldırıp alım joğunan ardağımağa tuğanım adaşmay boldum tobuңан ayıpqa kelgen şümşüktep arılbas tayak jonuman tolu soçu baytikti ajal sor soçu atenem bozdop turganda akbuz gayra kon soçu ulutpay eki şordunu uyalaş bir bol soçu görgöndö gönüm bir jibit köngülgö katkan gir jibit asıl keç bolup aluga ayılından jakpay bir jigit жоқтура мендей кесирлүү жоруга турган элдери ак билек сунсам алчу ким ак жибек болсун чалчу ким ажыдар соруп баратат ара чагылып калчу ким ай сары байкуш канти деп ай аркандан издеп барчу ким халкындын мончок селкиси канкордун болсо энчиси айылымда жокту бели байлап ажалга тике келчүсү качан бир чыгат шалтадан каманга кайрат берчүсү Кош жылдыз теледолбоорунун жеңүүчүсү Коргоол Досуевдин 130 жылдыгына арналган кароо сынактын жеңүүчүсү Жумабүдүн Шералиевдин 100 жылдыгына арналган кароо сынактын жеңүүчүсү Маданияттын мыкты кызматкери, элибиздин сыймыгы, булбул үндүү ырчы кызыбыз Айтпы Атамкулованын сахнада 35 жыл көнөрбөс талант аттуу отчеттук концертине кош келипсиздер. Эмесе сиздердин уруксатыңыздар менен биз концерттик кечебизди баштай берели. Сахнада бүгүнкү ыр майрамды куттуктап келген мейманыбыз Жумамүдүн Шералиевдин көз алдымда элесиң чыгармасы менен калкыбыз сүйүп уккан ырчылардын бири маданияттын мыкты кызматкери Токтобек Асаналиев. Bassam dursam göz aldımdan elesi Yengen gelsem gücüme düşmesi İki gözüm canıp durgan çolupondoy Baktul elim al piştigin mömösün
Yürekteysin tolanıldı kuyulgan, yürekteysin durmuş sırın tuyungan. Ömür gülün gözünden güç alı çuday, kara gözüm gayrılaşı durgan. Gündey bolgun jarık nuru çaçılgan, gündey bolgun jaynap durgan açılgan. Gülge bulbul künge tengdeş boğayım, emgegimde benim üçün yazılgan. Gülge bulbul künge tengdeş boğayım, emgegimde benim üçün yazılgan. Emgegimde benim üçün yazılgan. Kalayıp aytıp berem termelep atenenin bayanın ulu geçü kulak sal akınından kavarın bolsok deşip balalu tileyip dura tene balası çok basını bo cüdöyt dura tene balada dep baktыбыз oyloyt dura tene ul kızı bolboso үйгө күлкү толбосо кылгарым ашпай атени ажыраша тоба теле.